ho kazu aviaun GSM ne'ebé ikus-ikus ne'e sai polémika iha públiku, bankada opozisaun ho bankada governu hatán malu iha Parlamentu Nasionál. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husi bankada Fretilin, Antonino Bianco, liuhusi intervensaun plenária segunda-feira ne'e hateten, bainhira hala'o audiénsia públika ho Ministériu Finansas, kona-ba aprezentasaun relatóriu ezekusaun orsamentu kuarta trimestrál iha tinan finansiál 2023. Kazu kona-ba aviaun GSM, governu presiza iha dadus ne'ebé klaru, liuliu Câmara de Contas antes hala'o auditoria públiku. Câmara de Contas ne'ebé ke halo tiha ona iha RAEOA kona-ba aviaun nian. Prontu, ha'u hanoin katak ida-ne'e presiza ita deklara. Será que Câmara de Contas ninia relatóriu ne'ebé auditoria ne'e loos ka la loos? I depois ita tenke hatete, tanba ita dala ruma uza média. Maibé tenke hatete katak Câmara de Contas ne'e reprezenta Estadu, ita mai harii para atu halo sasán sira-ne'e. Muito obrigada. Prontu, ha'u hanoin ida-ne'e ha'u hanesan segunda vez ha'u sei foti asuntu ba atu ko'alia, duké ita uza fali média, duké ita uza tempu agora, mas Muito obrigada. Aproveita de'it, unu kedas ha'u dezafia dehan katak ita halo investigasaun, atu ró haksolok, atu aviaun ka, atu mundu ka, atu saida de'it, unu kedas ita, ha'u dehan katak investiga para resolver de uma vez para sempre. Duké ita aproveita dun malu, dun malu, dun malu, ita-boot sira la hatene. Dona Fernanda, ho sira seluk, ho idade ha'u ne'e hanesan unu provoka malu hanesan de'it, o que que saiu? Saiu o que saiu. Muito obrigado. Relatóriu Câmara de Contas ba ezekusaun RAEOA. Ita labele ho ida-ne'e taka kazu ruma karik mosu hanesan foin daudaun iha média katak iha problema ho aviaun. Ida-ne'e kazu ida, se sai iha média, ita presiza averigua, tenke buka hatene ka. Ita tenke hatene para ita haree fato ne'e iha ka, realidade iha ka lae. Labele lori relatóriu Câmara de Contas dehan, oh, buat hotu la'o di'ak. Ita, ida-ne'e kestionável, ne'e? Se kazu mosu, ita taka malu la iha. Ne'ebé ha'u hanoin ba RAEOA atu hetan relatóriu ne'ebé ke kredivel, ha'u hanoin karik finansas iha osan, buka auditoria internasionál para haree took. Buat ne'e, saida maka iha ne'ebá iha. Ne'ebé, Ba problema ida ne'ebé aviaun ne'ebé agora iha ita-nia RAEOA ne'ebá ne'e katak problema ne'e. Administrativamente ita haree katak ne'e problema. Ita presiza duni atu klarifika loloos. Para povu ne'e bele hatene. Aviaun husi momentu karena mai Timor ne'e, sosa mak mai ka, gat empresa de'it ka. Ita presiza hatene didi'ak, tanba ida-ne'e agora virál tebes ne'ebé ita-nia povu sira hakarak ne'e konfuzaun boot. Povu sira dehan hanesan ne'e, ita-nia povu sira dehan hanesan ne'e. Orsida imi iha ne'ebá ko'alia kona-ba ró haksolok, orsida ko'alia kona-ba aviaun. Ne'ebé ita presiza be, ita be reprezentante povu ne'e presiza halo klarifikasaun ida. Governu ho parlamentu ida ne'e, ne'e tema reprezentante povu hotu, presiza halo klarifikasaun ne'ebé be detallu ba ita-nia povu para hodi akompaña didi'ak. Hodi hatene. Tanba ne'e osan ne'e, osan ne'e memang ita uza ba atu hola saida de'it, kontratu ba saida de'it, ne'e osan ne'e povu nian, osan ne'e Timor nian, entaun presiza mós povu mós hatene. Labele povu hatene uitoan de'it, orsida ladún di'ak ida. Ida-ne'e mak ha'u hakarak observasaun jerál ida ba ita-boot sira. Liuliu maka iha ministériu sira ne'ebé mak Hatán ba kestaun ne'e, Ministra Finansas Santina Viegas Cardoso afirma, Ministériu Finansas labele fó komentáriu ba asuntu ne'e, tanba ne'e kompeténsia Câmara de Contas nian. Auditoria Públiku, liuliu Câmara de Contas, halo iha parseria di'ak ho Ministériu Finansas, inklui rekomendasaun husi Câmara de Contas. Ministériu Finansas sempre toma konsiderasaun hodi implementa. Câmara de Contas hala'o nia kompeténsia ne'ebé ha'u la fó komentáriu ba asuntu ida-ne'ebá. Maibé atu hatete de'it katak auditoria sira-ne'e ne'ebé ba liuliu Câmara de Contas iha parseria ne'ebé di'ak tebes ho Ministériu Finansas, liuliu rekomendasaun sira ne'ebé mai husi Câmara de Contas, Ministériu das Finansas sempre toma em consideração para atu bele implementa rekomendasaun hirak-ne'e. Wainhira ami hetan difikuldade ba implementasaun rekomendasaun, normalmente iha komunikasaun ne'ebé ami halo, tanba sá maka ladún bele implementa rekomendasaun hirak-ne'e. Ha'u hanoin buat hirak-ne'e ne'e, atu hatete de'it katak ita halo check and balance entre entidade ida-idak, entre Câmara de Contas no mós governu, para atu bele halo nia funsaun, atu nafatin garante katak ezekusaun ka orsamentu ne'ebé ita aloka, ita gasta tuir duni regras ka prosedimentu sira ne'ebé mak iha duni. Enkuantu aviaun GSM ne'ebé durante ne'e hala'o operasaun husi Dili, Suai no RAEOA. Antes ne'e Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato hateten, dokumentu aviaun GSM sei uza empreza nia naran no despeza ba aviaun boot liu ho reseita. Tanba ne'e Autoridade RAEOA deside hapara provizóriu operasaun aviaun refere hodi halo auditoria. Governu liuhusi Autoridade RAEOA sosa aviaun ho osan montante dólares amerikanu millaun 7.6 husi empreza ida iha Kanadá hodi halo operasaun Dili Suai no Dili Oekusi. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.